Укҫи-тенкине уйӑраҫҫӗ, ҫулӗсене тӑваҫҫӗ, анчах та Шупашкарта транспорт пӑккисем ҫав-ҫавах пӗтмеҫҫӗ-ха. Ҫул-йӗре юсанин, ҫӗннисене тунин усси пулмалла-ҫке-ха, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗп хулари транспорт инфратытӑмне аталантарассипе ҫыхӑннӑ канашлура. Шупашкарӑн ҫӗнӗ генпланӗнче ҫулсем тӑвасси тата вӗсене юсаса ҫӗнетесси тӗп вырӑнта тӑрать. Тӗрӗссипе хальхи вӑхӑтра хула районӗсене ҫыхӑнтаракан шанчӑклӑ ҫулсем те ҫук, пытармарӗ тӗп архитектор. Хӑш-пӗр ҫӗрте пассажирсене турттаракан автотранспорт груз турттараканнисемпе пӗр ҫулпах ҫӳреҫҫӗ. Хула варринче те ҫурран ҫӳрекенсем валли уҫӑлса утмалли вырӑнсем ҫук пачах. Хальхи вӑхӑтра ҫак ыйтусене татса памашкӑн 2 миллиард тенкӗ ҫурӑлӑх ытла проектпа смета документаци хатӗрлесе ҫитернӗ. Кӑҫал хулари база тӑкӑрлӑкне юсаса пӗтермелле. Ҫав тӑрӑхри чукун ҫул урлӑ каҫмалли вырӑна та сармалла. Унта халь машинӑпа ирӗклӗ каҫса ҫӳреме май ҫук. Богданка микрорайона та тӗпрен ҫӗнетесшӗн. Улшӑнусем Айхи проспектне, Сӑкӑт кӗперне, Фучик урамне пырса тивеҫҫӗ. Ҫавна май ҫул хӗрринче вырнаҫнӑ ҫуртсене ишсе пӑрахмалла пулать. Апла пулсан унта пурӑнакансене ҫӗнӗ хваттерсем памалла. Ун валли 14 000 метр кирлӗ. Ку енӗпе хатӗрленӳ ӗҫӗсем пуҫланнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкар хула администрацине тата яваплӑ ытти тытӑмсене халӑха куҫарассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене татса парса ӗҫе пуҫӑнмашкӑн хушрӗ.